el perro? ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el mico? El mico. ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace la oveja? ¿Cómo hace la serpiente? ¿Cómo hace el conejo? ¿Cómo hace el tigre? Eso. ¿Cómo hace el pavo? ¿Cómo hace el pavo? Eso. ¿Cómo hace el loro? Papá, cacao. Rua, ¿quiere cacao? Muy bien. Cacao. ¿Cómo hace el elefante? No, el elefante hace con el mi. Luciana, ¿cómo hace el pato? Muy bien. Luciana, ¿y cómo hace el pescado? No, el pescado. Eso. Muy bien, mi amor.